diolch am ddod i siarad gyda ni Dim problem, diolch. A beth yw dy swydd di yn yr Undeb? Yn yr Undeb y blwyddyn academaidd yma, byddai'n Swyddog Iaith Gymraeg dros y Mhrifysgol. Gwych. Felly, diolch am ateb y cwestiynau. Ni'n edrych i wybod, beth gall myfyrwyr y newydd ddisgwyl wrth gyrraedd Abertawe? Mae'n gallu bod yn amser eitha llawn stres, ond jyst dim angen boeni o gwbl. Mae fe'n drefnus, mae pobl ar gael i ateb gwestiynau, mae yna gwirfoddolwyr i fel helpu pobl i symud mewn, popeth yn hawdd. A sut brofiad yw wythnos y glas? I fi oedd yn profiad unwaith mewn oes, oedd o'n ffab. Ti'n creu ffrindiau, mae pawb yn yw'n cwch ti. Ti'n just enjoyo. Beth mae'n astudio fel yn y brifysgol? I fi mae'n y peth mwy o gyffrous, oherwydd ti'n astudio gyda pobl sydd eisiau bod yna hefyd. Ti'n astudio gyda pobl sy'n arbenigwyr yn y maes, a mae jyst yn ffordd i ychwanegu at dy brofiad beth ti'n bod yn wybod, barod yn gwybod, a mae jyst yn hawdd. Sut gwnes di ffrindiau? Sut wnes di fynd ati a dod i nabod pobl? Wel mae loads o gwahanol grwpiau o ffrindiau ti'n dechrau gael. Ti'n cael ffrindiau o dy leti, o ble ti'n byw. Dyna pobl ti'n fel mwy o agos at, achos ni'n bod nhw tramser. Maen nhw'n gwybod beth ti'n mynd trwy ddo. Mae'n jyst yn hawdd i dod i nabod nhw'n really dda. Ti'n cael ffrindiau cwrs. So ti'n modd nhw hefyd pob diwrnod. Maen nhw'n yna nhw'n cwch efo ti i ddod i nabod darlithwyr. Maen nhw'n yna i helpu gyda gwaith. A wedyn ti'n cael cymdeithasau. Fel yn y Gymraeg ni efo'r gym. A dwi wedi cael ffrindiau yna sy'n bydd nhw'n ffrindiau gyda fi am Beth. Achos chi'n neud lot gyda'r gym? Dwi'n neud lot, ie. A chi'n mynd i'r rhaglen Jonathan y ffydd flan? Mae gymaint o gyfleoedd trwy'r gym, a ti'n cwrdd â pobl dros Gymru i gyd trwy'r gym wedyn. Ti'n rhoi bach fwy o ddisgrifiad i ni o'r llety? Ie, mae'r llety, maen nhw i gyd yn bach yn wahanol, a maen nhw i gyd yn eitha fodern, maen nhw'n rei neis. Ond unwaith ti'n addarno nhw a dod i nabod a chreu ffrindiau, maen nhw'n troi mewn i gytref. So bydd ti'n argymell y llety Cymru'n Cymraeg a popeth fel Ie. Bendant. Of gwrs, bendant, ie. Mae'n good. Gret. Diolch o gael yn ti am ateb cwestiynau. Dim problem. Diolch yn gael fi.